Kaliteli üüretmäk üüsek kurumnarında, budur lekţiyanın teması, angısını geçirdi Türkiye devletin Ankara universitetin profesoru Muhsin Kar, Moldovanın üülen tarafın universitetlerin rektorlarına, dekannarına hem üüredicilerinä deyni. Kaliteli üüretmenin sorumnuunu büünkü gündä belli etti Komrat devlet universitetin filologiya doktoru Sofiya Sulak. Обеспечение качества в высшем образовании на сегодняшний день на самом деле очень актуальная тема, потому что для нас очень важно. Bizä deyni önemli kaliteli üüretmäk bilgileri halis pandemiyadan sora, ki hazırlamaa studentlarımızı yaşamanın var olan durumuna, nicä bulsunnar kendilerinä iş hem sorumnu olsunnar Moldovanın iş panayırında. И правильно сориентироваться в жизни, а самое важное, чтобы они наверняка были востребованы на рынках труда по Молдове, ну и, естественно, очень часто наши выпускники выезжают за рубеж. Ankara kasabasının universitetin profesoru, Türk Respublikasının üüsek üüretim kalite kurulu bakanın başı Muhsin Kar iş vizitin sırasında universitetlär uurunda kaliteli üüretmeyi belli etti. Bugün de burada, Komrat Devlet Üniversitesi'nde buradaki akademisyenlerle yüksek öğretimde kalite güvencesi nedir? Hangi parametrelerden oluşuyor ve ayrıca Türkiye'nin belirlemiş olduğu yüksek öğretimde kalite güvence çerçevesi nedir? Komrat devlet universitetin öndercilii Mevlana programasına görä Türkiyeylän bir erdä buluşmakları geçirer hem proektleri çalıştırêr. Hep ölä Komratın universitetindä Erasmus Plus Evropa programasına görä Türkiyenin hatırınnan Moldovanın da universitetleri proektlerä katılêrlar. За последнее время, буквально полгода, шесть проектов, наверное, только через İki yarım yılın içindä sade Komrat devlet universiteti altı proekt taradı. Çoyu annaşmaklar Türkiye devletinnän kuruldular. Там, где конкретно по Erasmus Plus задействован Комратский университет. Türkiyenin üüretim bakanının uzmanı Kudret Safa Gümüş Komrat devlet universitetindä kaliteli üüretmenin lääzımnıını açıkladı. Aynı zamanda Moldova'da, Moldova Milli Eğitim Bakanlığı'nda ilgili kişilerle de görüştü. Bilhassa akreditasyon süreci ve çeşitli projeler üzerine konuştular. Türkiye ve bu şekilde Türkiye ile Moldova arasındaki eğitim diplomasisine katkı sağlanmak amaçlanıyor. Değişen dünya düzeniyle birlikte eğitim sisteminde de yenilikler her zaman gerekiyor, gerekmekte. Bu aşikar, bu bilinen bir şey. Bununla ilgili çalışmalarımız devam ediyor. Komrat Devlet Üniversitesi özelinde bilhassa kalite kapsamındaki çalışmaları daha da zenginleştirmeye çalışacağız son dönemde. Komrat devlet universitetin öndercilii açıkladı umudunu gelecektä dä Türkiye universitetlerinnän çalışmaya. Svetlana Dimitroglu, Sergey Georgiev, Zinaida Kantsır, GRT Haberlär.